tikulandireni kuchokera kuno kwankona mzinda walino kumene kuchitikira msonkhano wa chipani cha Democratic Progressive DPP, chipani chimene pakadali pano chili mbali yotsutsa, ndipo msonkhano umenewo kubwera anthu osiyanasiyana amene akhale akulankhula pamene tikamba kuti nthawi yokhudza chisankho cha 2025 ikunka natsikira makamaka ikunka nachepa kuti ayiposachita patikhale tikuona dziko lino kusankhadi mtsogoleri komanso kupatizaponso makhansala pamene tikamba pano pakuti akuluakulu amene akawinitsa msonkhano amene usanafike tikamba za amene wanda Alfred Gangana yemwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP mchigawo chapakati amenenso akhale makamaka mlendo olemekezeka amene akhalitsa kulankhula pa msonkhano umenewu. Nde ife azodiac tili kuno kupatsirani zonse zomwe zikuchitika makamakanso kuti mutsatire kuti lero achipani cha DPP atiuze zotani. Dzulo tinali ku Nsanje pamene ali msonkhano wa Malawi Congress. Ine ndi Dickson Chivwati Gondwe posayida pamati cheze ndi Clement Stambuli mmodzi mwa anthu amene akhala mu ndale zaka zochuluka. Masabata apitawo analengeza kuti owa alowa chipani cha DPP. Tikulandireni Stambuli pano pa Zodiac amene akutionera kuona kuti ayi mwanike moni kwambiri achibwati ine ndipereka moni kwa Malawi wonse kuchokera kuno kwankona kumene chipani cha DPP chikhale chopangitsa msonkhano lero. Mwina kufuna kudziwa kuti kodi anthu ayembekeze zotani pa msonkhano umenewu. Pa msonkhano umenewu anthu ayembekeze kuti no pabwera akuluakulu a DPP ndipo mlembi olemekezeka akhala olemekezeka bambo Alfred Gangana amene atatiyankhule pano ndi atsogoleri ena osiyanasiyana a chipani cha DPP. Mwina pamene tikucheza nanu lero mafuna tipezere posomaya kuti mchani china kusunthana kuja kwa Ford kubwera kuno ku DPP. Ine kusuntha kwanga kubwera kuno ku DPP kunachokera background kwathu kukota kumene mafumu komanso anthu anandiyitana kundifunsa kuti ndiyimire ngati phungu wa nyumba ya malamulo kudzera ku chipani cha DPP. Ndiye ine sindikachitira mwina koma kuvomera zomwe anthu akufuna background. Mwina mukamakamba kuti chimene anthu akufuna background kunatoza ndithu kuti kumene ku DPP yamphamvu ndithu komanso munafuna kuzapo kuti mukhale mukuyima pa chisankho ngati phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko. Zoona ndithu pakali panopo ndingathokozani motsimikiza kuti kunkotakota ngakhale mtawuni muno chipani chimene anthu ambiri akuchisatira ndi chipani cha DPP. Anthu amene akumva kuwawa pazomwe zikuchitika mdziko muno, anthu amene akumva kuwawa chifukwa cha mitengo imene yakwera kwambiri, akuona kuti pa zipani zonse zimene zili Malawi muno chipani chokhacho chimene chingathe kuwapulumutsa ndi kukankhapo chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani cha DPP. Chifukwa mdziko muno chipani chachikulu kwambiri ndi chipani cha DPP. Monga mukudziwa kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chikuti chilowe mboma chinalowa ngati tonse alliance ataphatikiza ndi zipani zina 9 kuphatikizapo chipani cha UDM chimanga chisongolera ndi malemu a former vice president olemekezeka Achilima. Mwina amene tikamba kuti zinthu sizili bwino kwa inu mukuona kuti mayankho ake kukhala utani mwakhalapo nduna inu dziko limwalitsana kwa nthawi yayitali ngati mwina dziko mwina tachona pati. Dziko lino chachikulu chimene boma ili kulephera ndikayendetsedwe ka dziko mwachitsanzo iniyo kuti munyamuke pano mupite ku masitolo ngati a Shoprite ndi masitolo ena akuluakulu mukapeza kuti anyezi kumeneko akuchoka ku South Africa, tomato akuchoka ku South Africa, zipatso zili mmenemo zambiri zochokera kunja, komanso katundu wambiri amene ali mmenemo ochokera kunja kuphatikiza mafuta ophikira. Zinthu zoti Malawi kuno zimapangidwa malo moti ino tomato mmene muja azikhala ochokera ku Nchewu amene akulima Amalawi kuti Amalawi azipeza ndalama katundu akuyendanitsa kunja. Boma limafunika kupereka malamulo ndi kumaletsa kuti kuno simungaitanitse tomato yochokera ku South Africa, kuno simungaitanitse maolenji yochokera ku South Africa, maolenji katengeni kumwanza oti muzigulitsa. Izi zomwe zikupangitsa kuti dziko lino lisayende bwino chifukwa anthu akalima katundu wawo akusowa nzika upezeka katundu yochokera kunja. Ndiye boma limafunika kuti lizikhala ndi timati ma measures and controls. Kunoko simungatenge ngakhale mango dengu kwalo wana mu dziko la South Africa sizikatheka.
chifukwa boma la South Africa lili ndi malamulo ache dziko liyonse limene okhala ndi malamulo ndipo dino amene akuyendetsa dziko lino angokhala ngatino kungolitayirira chilichonse chikungoyenda chokha apresident akungoyendayenda kuti akhale pansi aone kuti kodi tingakonze bwanji dzikoli tingakonze bwanji kuti chuma chiyende bwino mpata umene walibe mwinanso mwaona kuti apresident akamayenda kulikonse kumene akuyenda akumapezeka kuti akuyenda ndi SPC chidake nkukhala mu office nkumaonerera kuti kodi ma department ndi ma ministries zikuyenda bwanji mwapanga monitor SPC amene ali pano mwina akukhala ngati prime minister osakhala ngati secretary to the president and cabinet ndiye pali zambiri zimene achakwera kulephera kapena zimene zikuwapangitsa kuti alephere kuyendetsa dziko ndiye zinthu zikasintha zinthu ngati zimenezo nzomwe tikukonzekera kuti zisinthidwe kuti ino boma dziko la Malawi liyambe kuyenda bwino katundu amene akuyima Malawi akhale katundu odyetsa Malawi amene ali m'matawuni Amalawi ali m'matawuni asamadyetsedwe ndi katundu ochokera ku mayiko ngati South Africa nthochi Malawi muno ikuchokera ku Tanzania mudati muoneka ndi malo ogulitsa mowa kandi motani akuotcha nthochi imene muja ku Tanzania kodi katundu wa ku Malawi akulima ndi ndani ngati chilichonse chokera ku Tanzania tikufuna kuti anthuwa akamalima katundu wawo azigulitsidwa Malawi muno otsala azipita kunja koma osati chilichonse Malawi muno zidyetsedwa ndi mayiko ena dziko silingayende bwino Tabelo Astambuli musadachoke pano munali ku UTF munali ku Accord pano muli ku TVP ena kupata amwina Astambuliwa angokhala otengeka nzipanizi ndikanakhala kuti ine munthu otengeka ndikanapita ku Malawi Congress Party chifukwa anandifunsapo ndithu komano conscience yanga ndikuona kuti anthu Malawi muno afuna kusintha anthu Malawi muno akuona kuti no Malawi Congress Party zikuyenda bwino ndiye ngati tizingothamangira umeneko ngati mmene ena akuchitira ukafunako kuti akadye ndi ndalama kumene kundiye kutengekako koma ine ndikanakhala kuti no ndikufuna kuti ndipeze chakudya changa chalero ndikanapita kumeneko koma chifukwa choti ine ndikufuna kuti no ndi anthu amene abwera pano ativutike limodzi tikonze zinthu limodzi mdziko muno chifukwa ndapita ku chipani cha DPP ndanena kuti Amalawi ngakhale kuti muyende mwangona muno anthu akuzani kuti chipani chimwe chingathe kutipulumutsa kusintha zinthu ndi chipani cha DPP osati chipani china chilichonse chifukwa chonena kuti anthu ambiri Malawi muno atsalira chipani cha DPP kutandire kunapangidwa ka snap survey kunapezeka kunena kuti achinyamata ambiri over 60% akunena kuti afuna kuti zinthu muno zisinthe ndiye ukafunsa kuti kodi zinthuzo kuti zisinthe bwanji akunena kuti DPP ilowenso mboma chifukwa aliyense akuzindikira kuti palibe chipani china chimene chingathe kulowa mboma kukonza zinthu kuposa chipani cha Democratic Progressive Party ndiye munthu zitha kuona kuti kodi dziko likulowera kuti nanga anthu akulira bwanji nanga khungo la anthu mmene akuonera kuti zinthu zisinthe tingachite bwanji iye chifukwa chake maona kuti ine atandipempha kukotakota kuti ino ndiyimira chipani cha DPP ndinaona kuti ndikoyenera ndikofunika kuti nditero tikufuna nsembe zonse ziko mkwambiri ndithu amene ndi Clement Stambuli mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimenechi cha DPP yo atu angolowa kumene kuchokera ku chipani cha Accord pamene tikufotokoza pakuti kuchitika zambiri kuno kwa mkona ndipo tikhale tikuona magule komanso zina zimene zichitike zolankhula tifuna tifike mkatimo tione makamakaso mmene zikuyendera makamakaso nkhani yokudza msonkhano umeneyo msonkhano ukudzanso pa nthawi imene achipani cha Malawi Congress adalipo pano masabata apitawo ndipo pano tsopano kukamba za chipani chimenechi cha DPP chimene chikuyembekeza kuti chipereke mfundo zake kuno ndipo atiuza akuluakulu amenewo kuti ena mwa anthu amene akhale kulankhula pano ndipo ngati Norman Tisale Jean Matanga Akambalabe iwo Astambuli nawonso akhale akusinja mfundo zawo pano nkhani yake nje kuti zipani zonsezi zili ngati kuti tsopano zikudziwa kuti chisankho chayandikira kwa chisankho chichitike mwezi wa Septemba makamakaso imene ndi 2025 ndipo kuti muone kuti zili motani kuno koma anthu ndithu akufika pamene kwamba kuti chipani chimenechi chikufuna chitise msonkhano wake kuno kwa Ngona ngamakambasa kwa Ngona ndi dera limene lili pafupi ndi malo aja amene amadziwika kuti Kanengo kuja kumadziwika ndi mafakitale ndi zina zambiri kumeneko zimachititsa kuti Kanengo likhalenso dera limodzi lodziwika kwambiri ndi mtunda woti siwautali kwenikweni kuchokera pomwe patikuti kukafika kumene mafaka Kanengo kuno kwa Ngona kuno
amene mukuonera chithunzimu anthu afika kuno kuti amve mfundo imene amene waachipiri awatengera chifukwa nkhani yake kuti zimani zonse zikuyang'anira zokhuza 2025 kodi 2025 tiyenda motani pake zili pakalikiliki omapembeza abantu madera osiyanasiyana wauza zimene wakuona zisoko kwathanisa kuti mwina make khala mwina iwo amene akuonera kuti zamaeke kupeza kuti iwo andandale amapereka kucheza zimene olingaliranso balance kuti dzara ndona zachiporeze amapereka mfundo
ajinyamala rose ndibyo kumtunda liganje bwana ajinyamala rose anyamala rose bwana kubera cheni kumtunda msanga liganje bwana ajinyamala rose ndibyo kumtunda liganje bwana taweza ni mpara hapa taweza ni mahali hapa kwa wewe kucheza kwa mbili Wazani malo bwana kucheza ajinyamala kumtunda liganje bwana kumoya tu bwana Ana kushika kwanza hapo mjini. Zibibie. Sasa wewe. Tagoza ni babao kule. Watendera uwe mtani sa kulima kule mwogo azona kunyanza Musigwe azima hivi hapo azima kama mbandogo chonde mbali kuna sikila hapo
motana TPP kubwereranso mboma. Ifeyo tili pa 99% panopa chifukwa kuyankhula ndi Amalawi eni kuti iwowo avutika kwambiri zomwe amaona mbuyomu sizimene akuona pano. Mbuyomu amakula fetereza wamakuponi uja amakula 15,000 mabaga awiri panopa fetereza mukupona akula 30,000 mabaga awiri koma fetereza asakupezeka kodi fula ikubwerayo Amalawi akhalanso panjala njala sikuti kwachiwanena kuti fetereza munthu sakupeza kugula bagi limodzi lina losabwera mapeto wake kuti njala sedi ku Malawi kuno zinthu chonse chabwera mtengo kwachiwanena kuti ikonomi ya dziko lino sili stable. Inflation ikasokonekera chuma cha dziko chonse chimakhala chasokonekera mapeto wake kwacha ikungu every fortnight kwacha ikungu ikagwa kwacha zimapezeka kuti katundu amangokwera mtengo deire nde cost living ya Malawi yakuka ndi Amalawi akhala pansi aganiza kuti ayi wala ndiwopesa pita mtalika abwerereso mboma izizizi iyayi dasankha mwaola kuika auze na data abwerereso mboma timpanja ka data akufuna kuyima kuti akaperekeza moyo wa Malawi. Chabwino amenewo ndithu ndi mayi Brenda Saidi Panda akufuna kusapo sokhudza msonkhano amenewo. Komano china chimene ndimafuna ndamva kuchokera kwa inu mama mukwalimbikitsa motani amayi mchipani chanu kuti atenge nawo gawo maudindo chisankho chayika cha mama. Azimayi tikuwalimbikitsa ine ndikuyankhula pano president wathu sasankha adasankha ine kukhala deputy national director wa amayi wakulupereka mwayi kwa azimayiwo kuti azimayi atenge nawo gawo komanso tili ndi mashado ambirimbiri achikazi oti nawonso ayima nawo mpikisano umene chifukwa chake chipani cha TPP ncha democracy ndi chifukwa chake azimayi mukutoona tikuyankhula panopa mashado abweranso ambirimbiri achizimayi ndithu Uthenga wotani umene mukupereka kwa onse amakonda TPP amene akutsatira Zodiac pakadali pano. tikuti onse amene amakonda TPP amene akutsatira Zodiac musataye mtima TPP ikubweranso mu September pavute pasavute chifukwa zimenezi ayankhula ndi Amalawi okha kuti tavutika tikugona ndi njala anthu ku Malawi kuno sanadyepo chitedze pano akudya anthu ku Malawi kuno moyo walifika pavuta njala sikuta chimanga 50,000 bati 45 uku kumwere kunali cyclone Freddy kunde zovuta chafikira 65 bati ndema chimenechi Amalawi akuona kuti iyayi ine nebula pesa akapita mtalika abwere kuti akatenge chuma cha dziko lino chikakhale m'malo mwake monga mmene adapangira 2014 atawina boma 2019 atawina chuma cha dziko lino chinali stable zimene zapangitsa Amalawi kuti aganiza zoti profesa akapita mtalika abwerenso akawombole m'mavuto amene tilipopa
Jalamamba. Diambon sheep, right? Digitizan sheep, right? Panova tilipafubi kuti akuluakulu enisonkhano akuluakulu tatembenukirani kumbuyo mutembenukire kumbuyo muone tikamati mgona ndikuwa mu ground kwa TPP nizoona Joseph nyamara watu wanabasa nyimbo mwali ziwili tudigira nawe kila jangu pa stage zibo zizito zikugoma dino ndao yoredetsa pamalo dino Mirundi Samba. Now you're in the summer mouth. Jango. The only minute you don't feel like this is the beja womb. Yeah, familiar. Esa pregueta. Zona zake DJ
zona zaje magule uyu wasafunika chumba uyu nagule uyu chumba chikozulira abwino wale hai bafuna lele ifeyo bafuna lele ifeyo abira mabari bafuna lele atukulu sari bafuna lele zigomo zikuchitika DJ
DJ Tiliwe malingana ni nthawi yathu panopa tufuna nonse achinyamata kumsewu mdipita magalimoto ukhala kutukira nthawi ndedi yonse anyamata nonse tachitani muchatichitira mwachilongosoko Tiliwe DJ Happy birthday, Chaloya.
Siko basi ya mwana ona bomosa babonani
Ndito mene mgone na mchutuzimo wachumili wa mtokoleli wa chipali chipele cha TPP Afrika Kata kupiga mamalwano kwena wango tipesa kumene Zodiac television kama Zodiac online kumene kupatirani kutokuta msonga kumene wa chipali chipele cha TPP kutokera kuno wango na mukita walilongwe msongano mene kumene kusato korose na siyana achipali kumene cha TPP mene tafamu zera kutemuti ena mene tukaona kuno jimonga kati Benfili yemwe tuona zote jika mchipani kumaso kukambaza amene wachacha kumaso wakamaka amene wanji Clement Mwale omwe ntawina anali mlebi wangu wa chipani chimene cha TPP kusakwere apita mukito omwe pakali pano na amene ali mlebi wankulu wa chipani chimene cha TPP amene apera makamaka kubali ya utsogolo wa chipani chimenechi komanso ena amene abwera kukonda chipani chimene cha TPP amene asonkhana pabwalo lino la Nkona mu mzinda wa Lilongwe amene tsopano msonkhano umenewu ukhala ukuyamba kutsatiranso kufika kwa mlendo olemekezeka amene wa Afrika Kata.
habari zangu, salamu alaikum. Umazo kupata ni mtendele pasiku na chiweruzo pantawi imene tikusonkhana malo ano kapana oambuye mulungu karibu tiyandikireni mujibu tiyankha makhawa athu amene tili nawo mitima wathu ya Allah kapana oambuye mulungu ويبنا أنفسنا ويغفر لنا وترحمنا لما كنا من الكافرين ربنا وأنبياء ملوك فانتاوي يميني فاسنتانو مالوانو cholinga chatu ncholinga kuti tilindikawa zatu zimetili nazo ambuye mulungu tikupemphani kwena kuti yankheni kawa zatu ya Allah. Ambuye mulungu inu ndi amene munalenga dziko lapansi komanso ndife tonse amene tili pa dziko lapansi tikupemphani kuti Allah kawa zatu tilandire ya Allah. Kusela kwa inu Allah komanso ndi atumiki onse amene adafika pa dziko lapansi pana 124,000 wena kuti Allah tabaraka wa taala inu tilandireni komanso yankheni madua atu abemwati Allah. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rahmatihi wa rahmatihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Assalamu alaikum. Yes. Mama. Gifuna ru tijilajala mama vile amwagula watiwe guri ukwana ya nkula. Kuna ndio kwa ground wa TVP. Tala mama. Vice President watu Honorable Alfred Kangata, Vice President. Regional Governor Chigawa Chabakati. Analo Chitili.
head of youth, Honorable Norman Chisale. Advisor wa president mkani asisante. Wina wina wanya maratu manada penpili. Wapaloso kini mnyamaratu tumatimba rajika kwa nimba rajika basi. Wana mashukuru. Ya milioni abonini. Milioni abonini. Amina. Naona bamba rajika. Ona mashukuru. Zona bandi. Papano. Tilindi. Mai blender. Saidi mjala kumati kota. Imani. Imani sana mali. Tuvila kumabera sana daura. Tilibinya na watu watamanga tamanga. Mwafesi ya mama mkisare. Anibu ninyala watu malola. Ameno katile chila zina mama nande. Komanso niliba director of women. Mchikawa shuna shabagati. Mai bunche. Ndini jani yose. Majidule. Lain salamu zifamili. Laini ni aiguruzari kwa matilani. Tiesa tadutu. Ona bapaka CMP. Taimili anagoni mwashi. Ule maani. Ndibona mzila mbana kumenevu. Ona basambuli. Mshila kumaji uko. Kaka. Ona bapusi. Mhari. Tukomasa tulimemba wa mkungu mchipani cha Ford. Wala mega zega. Mambo ya lemia. Chihana. Mwini makara wa daka. Bata ninazo. Anubela. Kwamba nasa mdiwale. Ndimilisa Daitan Musa. The advisor president Mwanajin Nabata. Komanso Pampano. Tilindiwa nabo. Clement Mwale. Taimili ya nantagoni na namba Clement. Amina Inso ndi mwangizi wa president. Vanduwa nani ya mazarubuli wa opposition siku tuwika. Wana walaba. Jemile tresh. Taimili ya nagoni nwa. Namandu walaba. Ona Bariemba, Unibats. Ona Bariemba. Ona Bokasa Zize, National Campaign Delegate Deputy. Ona Bashindi, Nagona Rimwamepo. Komuko Sabalamu Anas. Timbane Urimachidule. Mashada wose aguna bana lijo magavana tilinabo bano taimilirani mashada wose ajwaza taimilirani patilisha taimilirani chikanula taimilirani taimilirani ajire ninachamwili hapo mbijano kangu ya waru madilimu ya
Pereka ulemu kwa Vice President Regional Governor Kenyaga Muyambe kapereka ulemu sawana mungingina na mwana. Pataino bana mundirale ndimuimirite mnagetizino bana Bush alibasako Bush afumu watu pepani mmanja majifumu vu zigomo tuyambirira ulemu kwa chado watu amene muli ya Vice President lakira ulemu komiti yonse ya DPP Mwachitsanzo landira ulemu wanu wakumanga pakali panopa ndikuti kuno kugrandi yankuna muone mafumu onse amene alandira msonkhano umene mafumu azange milirani akuoneni ine ali mafumu manja machifumu manja zigomo msonkhano waukulu maswanga kulephera kuona kutali msonkhano waukulu ulemekezeka kuno kwa Nkona ground takulandira limachimwemwe kuno kwa Nkona ground mukamatiyendera choncho milima yathu kuno kwa Nkona imaputira oteropo anthu onse wabwerabwera pano afuna mve fundo zanu zogirika ulemekezeka inu amene muli apo ulemekezeka kuno kwa Nkona kuno kulanyamata malova kulakhala kotheka ndatsika na omwe mulapa sangongole anthu yawa zikhozo kazotheka yana kuno kwa Nkona ndakhale ife amene mafumu chike chochita mudapataka ngongole ka mafumu nkuligawira ayambuya kudatseni ayi ine ndikatero tikufuna timve fundo zanu zotani kodi mwamanga bwanji Malawi emene kana umene manda fumu sikomo titokoze komanso mubandeladera ndifuna ndibelegera chitokozo kopsa kwa Profesa Arthur Mutharika onse amene akuonera pa Facebook olemekezeka Profesa Arthur Mutharika kumene muliko imva ndikuti mgona yalaphula kodi nampindi wa anthu sikoma kwambiri bwana President nthawi ine mundilolera District Governor ayina bwana Bush tilankhuleni komonso kwa nthawi anthu nkopita DPP oye Arthur Mutharika oye Vice President Honorable Alfred Kangata oye Vice President Alfred Kangata oye RG Honorable Kambalame oye RG Honorable Kambalame oye Adaiwani Achisale oye ulemu Mwachidule ndipasa 2 minutes bobera bali akulu panopo ulemu Vice President Honorable Alfred Kangata ulemu wangu bwana ulemu so RG Honorable David Kambalame ulemu wangu bwana ulemu so komiti ya NGC ulemu wangu Mwachidule bwana ineyo ndati district governor wakuno kusile Chipala district inendo kutokozani kwambiri boika songa kuno bwana inedukambikeni zimene mwachita inu Vice President chifukwa munakata kutenga songa lokupita nawo kwina koma lero mwanidamira mamulomera bwana ndikusimikizirani
zimene zimene chidalero ineyo zikuthokozani kuposani mphatso ya maempi onse amene akuyimira kuno. Tililoe komanso kuno tilinodi 6 onsewo tutenga mashado kansa musakayikira banarachi mmene inuwo mudapanga chiganizo chodula maconstituency komanso matest nizimene kapangisa maeri yawo mkwaunawo tikuyamikeni mfundo wenu apanga inuti ndachitikitiri ine ni madama kulikoni chitikitiri niyani koma zimene wachita inu nchifaka mkuona unyinji wangu maeri alipa mbili pamo koma tidakapangame maeri ya Gibibae bana arachi inu chipani machikondadi komanso chipani nachipiradi ndimawamene wawo ndifuna ndikusimizeni anthu awa kuno ali pamavuto opya bwana anthu awa ena wadamotera mumbulimbuli samaziwa kuti kongresi lishani koma alipidwa sopano alipidwa muona mene akachitira anthu awa Gibibae iwa kwambiri ndimawamenewa bana ukunkulankula komana wanu msonkhano wake wayamba ni mata mwinanje njeme sana modali mambo ya machitilitili nachakurai fumu ya agaliwa fumu ni fumu sawa tano zile mwambili bana ya chitilitili alichona gavana komasa ino ole meza ya vice president munilala nthawi zino nditsutse kuhokwe zikon apita we adolangani ndikamapanga jala mamba uzichambula apita we mundikalipira makonzeka ndikati jala mamba muzitichani osapanga icho ndikati jala mamba ichi takwizana chala mwamba apita we chala mwamba gangata we chala mwamba dididiri we chala mwamba bora we chala mwamba Dilongwa bani we chala mwamba sendo hijoni we lana ulemu olemegezeka onabo Alfred Gangata lana ulemu hanu lana ulemu onabo jidilidili alijoni governor lana ulemu hanu onabo jisale director of youth lana ulemu hanu ine sindila nkula ntaya itali kwa mandufuna udi avipi mwendukuru gile ndufuna uchanje mwendo chimwendo anaba uzabanga sonkano pano sana bwe yantukaja wayai amino wewe achimwendo umenya mwili kwa ndufuna ndikuuze ni mukutamika kwa mbili Achimwendo ikando umenya mwili wabana yanzana amena nkatamika uposa inuwewo ndufuna ndukumusena achimwendo ziwa ligali ndima amuo a director of youth onabo chisale anabempa ku polisi kuti ndikupasani 3 days mutigwirire anthu amene anamenya anthu kumbowe
Mbalo mwenga polisi, mwenga inunga jimwendo. Wani mwalo zedwa jimwendo? Jibini wewe! Abido wewe! Angamana mwenyewe umbowe. Anabida kwa mbesa settlement ku polisi. Ku polisi kumena kalembesa ma settlement anachula maila andu amena nkamenya andu amena nkapanya magali modo anaona ndi maso. Ma settlement ajali ku polisi. Inyaji mwendo ngani mwini mpombu zambili. Bonjo usapita pali Longo station mkatende maina anu. Inyendi kumauza ajisare andonga jimuwaziwa inyo mutibwele sare kwani ajisare mukone ngatisazi yanu. Achimwendo, ajisare ndisazi yanu. Oyo ina achimwendo ndisazi yanu ya. Vitabu wambili. DBP tunakupumzisha ndani ku UDF. Mwenye ndibokela somenya yangu. Mugwele na Congress. Toni kuuzani. Congress tukuicho sana kaja kitamaa. Ndiba Congress ndikupa sana chenjezo. Ngati mukuba ndama, dalani ndama mukafune kozunga. Tukumenya ndiba tukuitabani. Abida ndofuna ndangwenda awadi Musa ndofuna ndangwenda Jefu awadi Musa ngatifundo zinakutelani ngatifundo zinata siyani kulimba ni Profesa Bida Mutale Profesa Bida Mutale awadi Musa sisani yanu kutelani Ani kwa DBB sikinamba tawina jisango ina awadi Musa muli ku DBB sinabangebo tawina jisango inuyo muli mutajo ina zimani vile tumena mabijana mabona Ajefu dada kumkoda koda huko mumbe mwelekedo kwa mbili na DBB mkuifuna mwelekani kikulandilani ndofuna kuwa maudindo ndikubempeni ifeta topa ali yesa amena kufuna uzabu yanchino ku DBB ntayo kwa ndidi abino wewe wati ifeta wina atibwela Jefu awadi Musa ifetizewa mbamanda dalangi ifeta topa Ikazidi kufuna bano diza imba manja kwa nani tunusumuna tope kuimba manja Mungu amena funa DBB azaimba manja leo bano boti tukulia imozi Sasa tifeta tipula Mungu wina eze bana ndimamenya basi ya kutisha basi Governor Wabria. Warani? Vice President. Mundirole ntawino ndimtuse mnyamara wanu oyanganira nyamara zake kando bajikaja magadi Ernest Malala 1 minute Ernest Malala era PPP oye
Kona Mutharika oye! Kona oye! Ulemu waberekedwa kale, ulemu kwa Vice President achikawo chapakati olemekezeka Bambo Alfred Gangata, komanso olemekezeka Bambo Chitiritiri amene muli mwini wake wa region ino. NGC yonse mafumu komanso anzathu achisilamu amene wabwera pano tikuti zikomo kwambiri. Ineyo uthenga wanga ndi ochepa kwambiri chifukwa bwana anga alipo mpano Honorable Chisale. Ine ngati director of youth Central Region ndifuna ndikutsimikizireni achinyamata nonse kuti osaopa osafowoka ntchito tigwira boma latenga kale. TPP oye! Ndikutsimikizireni kuti tiyenda pena paliponse muno mu Central Region district ina iliyonse tigwira ntchito. Ndi mawu amenewa ine nsabire patali poti apana anga alipo mpano, koma mawu anga amene ndiwafuna ndayake asinyo DG size yake mwendo ndine Honorable Chisale. Uthenga umene wazimenaliko amve ntchito tigwira ipesani amataonjeza iyayi. Ndi mawu amenewa zikomo kwambiri. Tumefuna leo ifeo. Sio mbili bwana Richard Governor. Honorable Vice President Central Region manadala watu. Munilele tawi ndo ndatutse amaikunje amenali director wa mai kidogo chino cha pakati. Hawala. Amelo. Siko. Honorable. Ulemu oyambirira sisitema Montanga kupite kwa bwana Vice President Alfred Gangata ulemu wanu. Ulemu wina upite kwa Achitiritiri bwana Regional Governor ulemu wanu. Muendele ulemu MTC members nonse amene mwatilemekeza malo wanu. Ulemu upite kuma region konse komanso mafumu ake. Chala mwamba. Aliyese chala mwamba. TPP oye! Profesa hapa Bida Mtariga oye! Bwana Alfred Gangata oye! Bwana Chitiritiri oye! Apita oye! Bwana malo ano linatabwerapo Dzana limeneli azimayi yawo amandiuza ineyo kuti akufuna nsalu. TPP oye! Kuphatikiza yapo azimayi yawa atopa ndikudya chitetse. Chanajepo ndipo akumagona chafufu mimba. Kudandaula, kulira, osata. TPP oye! Azimayi mulipo? Mwadoba tukugona ndinjala siyochi? Mwadoba ndinjala ino? Inakuda eti? Ala profesa eti? TPP oye! Ile bwana mawambiri ndiribe, ndimawa amenewa ndibwerere pasi. Sigwa mkwani. Agwa nikaya bwabari awongoloko nyungunyu DJ
Ziko. Ifanga mabisho wakungaze sinodi. Vilombo kumati. Kumati. Akula kungaze sinodi. Vilombo hivi mizimu itengele mizimu watuenda wakaloje. Dibule! Ngoi ino mwanda vibi mundilole ditu se Brenda Saidi. Tieni tirankule mafundo. Cholinga jodo kuti alendo akabwera. Alipotsotsa zimulabe klasi. Dada huko. Basi aseno magwa already. Aseno gudi. Magana zedi. Oyalu nenda kuti inero shagwera wanigonda shala mwamba. Oyalu nenda kuti shagwera wanigonda shala mwamba. Abiga mwe. Ona Bagandaza oye! Ona Bwana Mamba oye! Bwana Jisale oye! Chipilipili oye! Nanga Benipili oye! Chihundisha Usi oye! Waina Shuma oye! Ona Bwana Tanga oye! Agwa Tanene kudi itoga kunoko. Kodi mkumpala kuno. Umusalima kuno. Ukodi kuno. Ukone iliko. Kodi mangwe. Amiga waye. Ule mubida kwa ino bwana vipi. Wampageza watu. Nyamadanza nezi. Ule bwana jidiri. Ule Honorable Jisale. Ule spokesperson wa bwana. Ana malomba. Manengana ni mjawi. Maule mwakalema lo mwage. Kwa ngona nilifuswa limozi mukalope eti. Kwa unasikuli langwe kuno. Ama linde kwa wantezi. Inusa kune kwa nuni kuno eti. Wanandiako nifinu. Kabila woye. Mavende mwalimu bano. Mabusiness aluenda umu. Kipugaya nente. Umpaya wakula eti. Wafuna mambaya eti. Kachakwela wanaunga ziko eti. Kabila woye. Kodi inu ngine akati kuzikwa kuli chitu huko. Imanena kulikasa likozo nyamula wanu kajamu mseo. Akuna fesa adabanga zintu zambili munati. Chifukaja domba hiyo wavuda pamene ya bwana vipi. Mgone ndensi komazo minu majeta dauni. Indu zavuda mashapa njia wasega. Tomazo asiyo guli sasi marari haba. Chifukaja soranda lama eti. Ntari wabile zimadayo. Kabila wayo. Pida mutari kajamana shida kudinu mkalangi wayo. Ada kuya mdarama ya marama eti. 2014 Professor Adawina. Adabenda aguda gondo kaya Minister of Finance. Kusanga ndulei mats. Ndazoti mutandizanti ndolama yako kasika ndalama basi. Ndalama ya malewa padega gangu wina. Ida sabana ande ada sinsida kutola. Leo ndalama inja yafika ba 2,700 kutola. Pamoja na mtokazi ni Chifuwaja tumfuna pita mutari na bararaso ngoma. Akakanga ndalama ya kazi basi. Leo kukaje chifuwaja nana kuli ndalama ijasi ukazi gina. Mungu akala wishoga wata. Uga ino Mungu bila kushabuka kula mashisa. Afyande ya wada maka bezata. Chifuwaja
chimanga chichadima kula thumba 18,000 mwachona mukula bwanji kuno zinthu zonse zakani enani mudali wana MCBC maiziwa ati maiziwa lero ikunasa wamaili akuti mumene nakuliya ibamani wamwali bamani maya munthu lukwananjala bamani wamwali mamphana kulinda kuchipatala bamani wamwali munthu akabuya kusala akwana kwamtango kutenga 10,000 abwana tinthu tiwiri ndani zanene kuti bamani wamwali wafuta kwama chakwera yeti kukunama inkulilongwe kwawo mani mwama safatiwo amiga woye inene ndimawamenewa dinene kuti aliyesaika bwana nthawiyoendesa kuna mukazani munayendesa inu amene munayendesa chalamama tikayendesa ayamba ameki eti tikafone ngenesha mawa eti akapapajeso mwezi amene akubwera mpando zelesha mawa ni profesa tapita muthalika namene akunendesa ziko ilili apipa alingana ni nthawi musunga kodi ya profesa eti awanu mwana akabwera pananda amasamuta akakodi musungira ndani apipa simama kwambiri Bwana Vice President, tikuthamangitsana nthawi ndithu mundilole nthawi ino ndilane Bertha Koloto.
Septemba ameingia babo asungwa na jani ya mama tia nitikapotele Profesa hapa bila mtalika Chiriri waye Profesa hapa bila mtalika nikasupe wachitukuko Kingo nena bambili ya TBB Maramu pingwa mtalika msimu wake use mtendele Nena manga mandaka musu Sijonjo President Muguza Branch Mundilole ntawino ndi nane Honorable Chimwemwe Chipungu mangopeleka maoni 1 minute Honorable Chipungu tazimeka ni maoni sure TBB oye! Apita oye! Ipedonse oye! Akandata oye! Ulemu kwa Profesa Peter Mutharika omwe masana uno mukutuonera pa tsamba la Facebook. Ulemu bambo Alfred Kandata ndi John yonse bopulumusa nthawi. Onse wano tikalembese onse amene akunena kuti 2025 apita abwereso mboma chala mwamba ndimawo amenewa ine ndokhutira kuti chipani cha TBB chikubwereranso mboma zikomo kwambiri. Ipedonse oye! Inononse oye! Kwambiri, kaya mbandi peleka ulemu kwa Vice President atu wachikawo chitozaka na ulemu mso kwa regional governor atu lima NPC members kwanse dile pangandile ulemu. Ine wafana kumbutseni laba bandu kumbutseni kuti akulu pano ayankula apitisa kuyankhula kuna kuti konse dziwa atakatili mavuto siyana zakafolo zonse sichoncho tikugwema ndi njala sichoncho komana tikudziwa kuti
tindi shida. Mutani mwindi shida inuyo. Ndani fulani fuse kuswahili. Apolisa kafuna kumanga muntu akwisa nchilo jani. Akwisa nchilo jani? Sijoncho. Nanga ame. Tikata ame akuweza zipo alama akwisa nchilo jani. Jani? Jabwino. Ndiye inuso mwindi shida. Ali esefu yambila lewa. Jabwiti. Tindi shida. Chimene jo ndivoti yani. Chimene chinde cho mangira anthu akuti zunzawo. Mwamva? Chimene cho kwira ntchito kuti anthu amene watachotsa kongeresezi. Ndiyeno ndifuna ndikumbutseni abale anga. Nthawi zambiri anthu tikayamba makampeni. Chaka chamawa chino mu July meki atsegula masenta atsegulira kuna kutino nyengo yopanga kampeni yambike. Mwezi wa mawa mu July sezamba kuchitika. Ndiye nthawi imene ija anthu timazungulira mutu. Eti timayawala mavuto onse aja. Ayamba kwati patsa michere, ayamba kwati patsa soko, ayamba kwati patsa matuta mbala. Kwati ile muona kuti mukagulitse mphamvu yanu chitachanu ndi 2000. Ndimafani kanthani kumachepa tipilizane. Akala kupatsani ma 2000, apatani ma 2000. Ufa utuluka. Eti komano kufunika kwanu konseku musagulitsa ufulu wanu ndi 2000. Tikumva? Ndikukutseni. Ikafika tsiku lovota, tonse timakalowa nkachipinda komata, sichoncho. Asakunamizeni palibe amaona voti yanu. Ndiye musapange mantha. Akamagulitsa ma 2000, ama 5000, amakupatsani ufa, langirani. Kapona kovota mumakhala konoka. Sichoncho. Ndiyani kusachite imeneyo ndiye chida chanu. Ndiye tonse tikamaenda kauze tindi chida chochotsera kongresi, sichoncho. Chida chimenechi ndi chani? Ndi chani? Ndiye ngeni tonse tikisamale chida chimene chija chochotsera kongresi. Voti yanu, ndi ufulu wanu, komanso ndi mphamvu yanu, komanso kusankha kwanu. Sichoncho. Sikomo wanu. Siko mamai ababa milipuzisa milizina ukalirani kama mawahu amene nogula mamaiwa anena mujajiri adaje kulinga kala fili mkono lazima na zima ademani na kulitika landira ndama zuri ndiye tije kama likumbukia mafasa Allah wala megeseka ndawi no bana vivi mundilole ndajutse ona mwana malomba Shadrack mneneli wa Chipani komasa mneneli wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndawi yanu kumpando. Jala mwamba tuone uko jala mwamba uko mwamba umu jala mwamba umu Profesa Bibi oye uweza jala jimoje za mwamba za zose mwamba Bibi oye ona mukangata oye nanga ipeto oye Ziko mwambiri Bwana Vice President achigawo cha Central Region. Ndipeleke ulemu watu kulinose amene muli kutsogoloku. Komanso ndipeleke ulemu kwa inu anuake achipani. Bibi oye. Nini mafuna ndiyankhule mawu awa. Amene sakuvutika pano. Amene sakuvutika pano. Asakweze dzanja. Koma amene akuvutika kuti ndikugona ndi njala ku nyumba ineyo akweze dzanja. Akweze. Nimafuna kuti chomwecho mukamena panja lanu zasanuzo.
Nikupempeleleni kuti chipani cha Nkhanza chimene bonge spade ichi chisakhalanso ndi gawo pa moyo wanu ayi. Ndikumwemba Mulungu amamva abingeke ana Malawi. Malawi bonge spade itipita tipitiwaye. Nikakhala boma lomweli limene likubandalama ndiuphuseni inuyo. Nikakhala boma limwemweli likubandalama tikhala nalo. Zona zitijakaka kunoko zona. Ajogedi. Eno tia nititokose neuna jogedi. Wizani manjamama. Majogede yake osa oba eti kama mwoba jimwendo hii ni mwana watu amene uja osa wadani jipaso jano nejida si jonto ese akakalembera ese akalembete kuna kapote kumeki kuja kapote tipipi waye mwenda uno zopangira muntu chisoni ya ali saka mata afuna tesema kuto ake pa nyumba tukungana kana ni basa 2000 yo tenti jeni kubana obani basa dishe dije tenti ndiwe obani beji kufuna ni kutesa ndala kwa nyumba ndibe oe dainu bana nyama dainu oe mada jiro bano a professor of the Catholic. Happy New Year. Tukutongezeni no prophet Shadrach na Malomba. Mwalandilitsa Yesu wantu. Nawino chikunika mono muma kiziwa jauti. Chikunika jauti. Jauti. Ine pano banali mbusa Pastor na Malomba abena makula pisani koma ine adati ali kumangochi ali ku Beach House akuonera aliyense amene watopa ni mai Congress Party tufuna tipeleke boni kwa adati dia sikimizire kuti 2025 oma ndilo mweli tingo sita president Michigan Visita president Michigan okia jina kubamao akale mwafa simu motia pesa kama visita president Michigan goli Michigan mawana sisi ndio kufuna kuma pepo kwa wina aliyense kikweze mpole mwamba ya kweli adati kuma ngochiti waofe aziabudi gola ya wapa samoni ndipo yanguwa kama mamago adati
Bwana Vice President, tumisi yangu ndikufuna ndiyauze mwina sumazi waliya olemegezeka chimwendo ndine mai yanga ang'ono iye mai yake akulu anajanza mbale wao eniweni jabela belega chimwendo ndiye ndifuna ndiyauze kuti ziko la Malawi ndila demokrasi kachimwini ndifuna ndimuuze enzanga kumkuyu 2019 anabaleka matumba ndikuziwa weza ntumba ndikupita kwa fumbwe kumhanga kwina kwenye ukazi binsa ndikumalengeza kuti kumkuyu wasowa ndiye ndikufuna kuti asiye chibwana chayankhula chifukwa na Malawi akuzunzika Amalawi akugole njala Amalawi sapeza mahola kuchipatala wacha yenini ya personalism the first percent kwa mungu wakuchito amongezera 12%. Nijibana ya jikuu Habita di boma leo Habita di boma Dibibi di boma ino Dibibi di boma Di boma Kandala Habita ule mwana bwana sikifuna kuamfua sambita chukolo yankula panono kuti utenda ufikire ziko mwabe ziko Bwana Vice President panopa tajitika Somali tilini memba wangu wa Ford Elemia Chihana mwina ngo kupatsani bwana bwana ona bwana Elemia Bana baba ya ngambi afuna ki alve kwa inuyo sidi utengani ntawi hai bwana ife Alford ikaroza chala kulitendi bile kwa vita boma kiutenga bwana mumuze Minister wa Homeland mumuze si mwendo ufuru wa demokrasi unaboende Ford kumanga mtu yose wa Malawi chipachola nkura afie ndibwelezeso kumanga mtu aliyese jifugwa cha ufuru wa nkura afie chachiwili bwana nikuwapa sata kwa diboma lepela nati mtu alepela kaendesa boma ama uza mtundu wa Malawi kutinda lepela linu ziwini zumewa zifanye za kuta chakora boma la wakanika au pa adimake yose adimake Malawi muna mulipe kwa manga vampekesela andu wa Malawi Congress afuna kura adimake ndi Malawi kundi andu azipeza chakuti amosa vuta kundi andu azipeza AIP mosa vuta kwa maso chino banda kangata akuti akulisasa small holder fertilizer revolving funds boma ni mwenye mungalilo yote ni boleso boma ni mwenye ni boleso boma na uvaso kundi ya chakora eni yaka mafuna utuwa pasi boma 2 years ago akuwaga kabisa ndi achimwendo boma ni kuziwa kuti pasi panti mapao boma lisiagale kwa APM kapita kuplandaya na kumana nao panjira kumasa zia kwa APM
ateteze boma lake. Bwana jimaotepa Bwana jimaotepa ndikutoka za kwa mbili ndikulanjiraso kusasika Bwana Chakwera ndikulanjiraso kubwera kwa APM. APM oye! APM oye! TPP oye! Sio mkwambia basi ya kusembelea kama kumatsulo wanabekezeka kama ndadala pili ameno wanabekezeka sana kwambi chala mwamba TPP woye Apita woye Agangata woye Ifetonse woye maulemo wonse aperekedwa kale a vice president nditi mwonse mumve maulemo wanu. TPP woye ine ndabwera kudzagwira ntchito ziwiri zokha. TPP woye ndikudzagwira ntchito zingati koma ntchito ziwirizo ndizoti ning'alule. TPP woye nding'alule ndisang'alule Muliko huko ndinafuna ndikuuzeni ichi boma lililonse inu mukamankhula inalo limamva. Boma lililonse limatani ndi anthu pa chizungu anatulusa mawu kodi boma lopoyankha ena amakhala ndi chimene amati executive arrogance. Mwano wakuti wakuboma nding'alule yachindiswe. TPP woye kuti ndikusimikizireni kuti wakuboma amamva zana lomweli anaena amwano anaena abodza anaena oipa ananama kuti ata president apanga stroke akuboma sanamve kuyapa kwausina kuone atamva bodza kutandauza kuti amatani inu mukamalira iwo amatani amasankhadala osatani akanama kuti apresident apanga stroke sana yankhe sitinaone mapush-ups kuti ndikufuna inquiry yakuchikangawa ayankha kutandauza kuti executive arrogance chakulibe iliko akumva madanda watu koma sakutikani tikubwereza lero tikufuna inquiry yakuchikangawa. Anauza Brian Panda kuti ngati within 2 years sindisita zinthu mmene zimachitikira ndizatula pansi anatula
Anatula. Kino chaka cha nambala chani 5. Atula basi. TPP oye. Ndiye ile pano ndifuna ndichite examine chintu chimozi chokha. Anakamba kuti akubwera kusachita fix broken systems. Apanga fix? Apanga fix. TPP oye. Anthu a pension mulipo pano. Amene munapuma kuchita mulipo. Mukulandira ndalama zanu. Mukulandira ndalama zanu. Ndiye kuti apa achita fix broken system. Ndiye oye ndisanalule. TPP oye. Ndalama zanu za pensioni ndizimene zikubedwa kumagulira anthu oyimba. Ndalama zanu za pensioni ndizimene zikubedwa kumapita kukagula anthu andale. TPP ndiye kuti mama ndiyo mweri amene akuti achoke mkono mwamba. Achoke amene tili andiana pamwapalopano tilipo. Amene tili kana skulu tilipo. Tikukwanisa kulipira school fees. Tikukwanisa kudyesa nawo. Asananene kuti tizidya katatu. Katundu sana kwere. Sopo walima sana kwere. Shuka sana kwere. Ndiaga mati moma ndiyo mweri. TPP oye. Newspaper ya lero yanena kuti anthu okwana 89 pa 100 aliwonse akunena kuti zinthu Malawi muno zathina. TPP oye. Kutanthauza kuti ndi 11 okha amene akuti zili bwino. Kutanthauza kuti mukabva wina akunena kuti boma ndi lomweri. Ali gulu la anthu 11 okhawo basi. TPP oye. TPP oye. Komanso amayi ndi abambo. Law Society newspaper ya lero yanena kuti tifufuze koda Malawi Congress Party ma 2000 omagawawa akwatenga kuti salu matishet akugawawa akwatenga kuti chifukwa inu mmakomo mwanu simukudya. Chifukwa zipatala mulibe mankhwala. Chifukwa katundu wakwera. Malize samala inu likuba likupakula likukasunga kunyumba pali chilungamo. Ndete ndaoneseni kuti tatopa. Iwe azipita. Sinacho nanga. Penda mama achoke. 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 Kompano nandira foni atati anandimbira ndakuti iwe chimwendo kumene kwatabwera manena mawu kuti kuli achinyamata ena akwera pamwamba kumene kukuli anyamata. Ndenu ufuna Mungu awe mfata yakuonani pamene ufungu awe mfata awe fena atati awe fena. Ule mwanu Vice President, ule mwanu RG, ndiwonse ulemera kulandira maulemu mulandire ule mwanu.
tukupita kumapeto tikudikira mwini msonkhano amene ali a vice president. Kodi apataja apa ngongole ndira yapa Chinyamata akapaza lero mwapanga zingati lero akapaza yapa anabwera anzatu aja kudzanena kuti akupereka ngongole ndipo kuno kwangona nonse akwangona mwalandira ngongole ndizoona ndikuwuzeni mawu awa amene mupite nawo ku nyumba anzanga a Chinyamata mukaona kongresi muzimuli mafana koma ndiye mukuvaya muzingo musidatu kuti mani kakakireni ife a TPP motsogozedwa ndi Profesa Peter Mutharika tikangotenga boma pa 16 pano choyambirira ABM wapanga dongosolo yoyang'anira a Chinyamata kuti mukhale ndi ngongole osakhala ngongole zake izi zosakana pa mtunduzi ayi kuti anzathu amene mukupanga kapaza njinga za moto zija zimayenera kuti zizikonzedwanso tsono tikungokonza mosaganiza bwino ndiye abwana anapanga ma technical colleges kuti amene aja tizikaphunziramo kukonza njinga za moto. Ndiye tikangotenga bomali muyembekezere kuti zambiri zichitika kwa Nyamata koma kuti ziteke zonsezo tikuyenera kuti tigwirizane ife a Chinyamata tiachotsa kwa mpiniwa chifukwa kakhalidwe kawo kokonda kutosanatosana ife watikwana mwina mukhoza kudikira kuti mmene wati akwampiniwa mwina afuna akambe yambowe iyayi yambowe akambakale imene ijene napereka 2 days tinampempha inspector general onse amene anaphwanyidwa magalimoto musadandaule ndikukupemphani mtima malo ati yankha ngati sati yankha koma anthu inu ine mandidziwa ine ndinoma ndichisale sinanyengerera munthu sinaopa munthu sinaopa silibezonse nonse a Chinyamata yambani kampeni kapali pano awuzeni anthu mumadziwa kuti ine kwathu nkonkuno ku Central Region mumadziwa kuti ndimachokera ku Usungwi kwa Chipere uku mumadziwa kuti Chimwendo ndine taphunzira skuli imodzi kukapita primary school mumadziwa tsono ineso angakhale kudambweko ineso ndikudziwako ndili mmodzi wa inu kulibe amene angandiopseze ayi ndipemphe nawo a Chinyamata tisatengeke ndi ma 2000 achakupasanaja landirani mudye mukadya mwafuse kuti mudzatipasasole liti chomaliza kuti bwana wanga abwera kulankhuleni ndikuthokozeni nonse akwangona chimene mwapanga a Chinyamata mwatikomera mtima abwana anu a area ino anabwera ndipo anakupezani akabwera mwagende ndiye inu munapatsa funso koma mmene mukumudziwekisa leo uja tingagende idziru linopirira kusukulu izi kutataza anthu ndiwonyopirira kusukulu sitimangotolani ndiye ndikuthokozeni nonse a Chinyamata mwatikomera mtima mwangwetiye mpira akuchoka ino mukutenga miyala kusiya pasi kuti chisale chibwerani mukuchedwa ndiyanga kwambiri achepa ndipo ndikuwuzeni kuti a Chinyamata ino ndine ndamene ndikhale patsogolo kukhala monitor kuno ku Central Region yonse ili mandakanga maphwanya wa monitor
musaope tiyeni pale bali bonse asakuwapyeza ni winaliyese ndibona kuwapyezani ndiyimbireni foni ine ndilipo ndipo ndibwera nditana nawo ndimafana kwambiri. Thank you so much. Aimbade kanyimba kamene kakula imirira tachita tiche zikomo timafuna panopa asanalowa chitilitili ngati kuli mpata kwa mitundu chisamba mutabwera koma ngati kulibe mpatawo tingochera manthawi apitaye kodala chiyangalule sangalule chitilitili angalule sangalule akuli mungalule chitilitili chitilitili uzafika kumunda tsobana onthomune mundimva uko zumveka bwinobwino chala mwamba TVP oye Profesa Asa Bila Utarika oye Honorable Gangata Vice President Chigawo chino chapakati Wanyunyu oye akukwana nkulu amene akukwanira olemekezeka atatelekta Wanyamata Nomani Sale bodyguard wa Dadi oye mumo mutiwa nkulu amene tikawunajisale ne ula Dadi ali bafubi takulandira kuchigawo chapakati pano babwera akuluakulu tachita mwayi mneneri wachipani onabona Malomba alibadi onabo Ben Pili alibadi olemekezeka mayi na Matanga mayi wosatopa alibadi ochimungu alibadi ndaonabo Sonyamata wanu Dairo ni Musa mlangizi wa president alibadi wachiwiri kwa msungi chuma chimwani cha watu jokundo onabo Francis Jackson walapa alibadi panoruwa la Katundu anthu ochuluka nonse amene mwabwera bana Ben Pili anchaja mayi na chuma komanso Yeremia Jihana ali pano onse NGC members amene muli pano landira ulemu wanu mwapaderadera district governor Bushi anu wake kuno komanso amene ayimira DA Chitukula magulupu nonse amene muli uko landira ulemu wanu asaidi a senior governor ndi magavana ena tango imani uko ndaonakwaga mwani landira ulemu wanu region yonse atokuna bwanani amene muli pano landira ulemu wanu mashado nanga kodi tingapite kumsika osatenga malonda ngati mashado nonse amene mukuyimira kuno tango imani mashado amene zikomo kwambiri komanso tilinda omwale oli pano komanso tachita mwayi lero talandiranso mlendo wathu Honorable Clement Stambuli alipo mpano TVP omarulero mgona ya yankule ayi jela sitauni
ino amene muli ndi makamera jambulani, amene muli ndi makamera jambulani. Ine lero mngona ndaivulira chisoti. Adadi ndofuna amve kumene kweti kuli mngona yalandira Honorable Gangata ndi chipani chonse pano pa chigawo cha Makati ndi manja awiri. Dzanja mwamba, dzanja mwamba. Ndofuna ndipereke uthenga lero pano. Ena sindachula anabwera pano amanama. Amanena kuti Aprofesa Saimira limenelo ndi bodza la mkuvuniza. Ife linapita ku convention chipani chathu cha DPP. Kuna aliyena akaifuna mipando iyi, koma ena anapereka ulemu, ena anathawa. Kumene kukonvention tinapasa ku Profesa Azavira Mutalika. Ndenga regional governor nduze kutsimikizirani candidate come 2025 ndadadi. Mwalandira dadinu, mubafuna dadinu, abwera kuno kwa mngona, muzawalandira. Nthawi ino ndi nthawi imene ife tikulandira anthu kuchoka kuzipani zina. Monga mwamva talandira Istanbuli, ndeni mali ndisanapiririre abwere angopereka komoni 2 minutes. Kona ku Istanbuli. DPP hoye! DPP hoye! Profesa Azavira Mutalika hoye! Choyamba ndipeleke ulemu kwa Vice President athu pano pa Central Region, Bambo Alfred Gangata, pamodzi ndi atsogoleri onse a National Executive, a National Governing Council, Region olemekezeka onse amayindaba. Choyamba ndifuna kuti a Vice President mutengere uthenga kuti mukanthokozere kwa a President athu Profesa Azavira Mutalika kondilandira ku chipani cha DPP ndi manja awiri. Muno mulilongwe anthu ena anapanga research, anaona kuti kodi ku Capitol Hill nga ena onse opita ntchito za boma uniform, kaya ndi ku prison, kaya ndi ku army, kaya ndi ku polisi, anthu akuti chiyani. Ndiye popanga research iyo kwapezeka unena kuti anthu 700 alionse akufuna kuti boma lisinthe. Ndiye anthuwo amene akufuna kuti boma lisinthe akuti mtsogoleri yekhayo amene angathe kuyendetsa bwino bomali ndi Profesa Azavira Mutalika. Chifukwa chake mukuona kuti ife tikubwera kuno kuti tithandizane kuti bomali lisinthe and Profesa Azavira Mutalika akhalenso president wa dziko lino mu myezi 11 ikubwerayi. Chifukwa tikamanena pano tikunena ngati ndikalekale, kwatsala myezi 11 yokha kuti anthu awanyamuke achoke atipita. China chimene chingapangitse kuti no achoke kuti kayendetsedwe kwa boma achakwera akanika. Ine ndifuna kuti achakwera kumene muliko mumvetse zomwe ndikunena pa. Chiyambire boma la Malawi, chiyambire nthawi ya Kamuzu, nthawi ya Bakiri, nthawi ya Bingu,
nthawi ya Joyce Banda komanso nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika sipanakhalepo SPC wa KRS ngati amene lero. Ngati dziko lino likuwonongeka kuyambira ku office ya president ndi cabinet. Maloboti SPC amene alipo agwira ntchito ngati civil servant, akugwira ntchito mwina mopitirira minister. Chilichonse chowonongeka cha corruption chilichonse chikuchitika. DPP oye! Cha corruption chilichonse chikuchitika chikukhudza office ya president ndi cabinet, kusonyeza kuti kulikonse kukuchitika a president sakudziwa. Ndipo timati ndikopereka moni ndithokoze kwambiri chifukwa chondipatsa mpata kuti ndiperekepo moni, komanso ndikhulupirira kuti ndi nthawi yanu tsopano agapana kuti mulandirenso ena amene ali kufiko. Chala mamba pao na Istanbul ine pali gulu la anthu limene lilandilidwe pano. Ntchito imene itasira a vice president kunagwira ntchito iti imeneyo. DPP oye! Nkhani imene ili pano ifa DPP tabwera pano kudzakupemphani. DPP oye! Tabwera pano ifeyo kuti mutipatse mavoti 2025. Tikumvana eti? Uthenga umene tabwera nawo pano ndi kuti inu makandidati amene mukufuna kuyimira dera lino mupange maprimaries abwino, chifukwa mavoti maona kale ndi ati awali apa. DPP oye! Kumalawi kuno ngati kuti umphawi nambala 1 uli mtauni. DPP oye! Mtauni muli umphawi waukulu kwambiri chifukwa chakuti kuti usove moto munthu ndiye kuti uli bizi. Opanda izi ungasove moto muno, ungasove moto opanda izi ndiye inu voti yanu zavuleni chitukuko, zavuleni DPP. DPP oye! Mwakozera kuvotera DPP, mwakozera kuvotera DPP. Uthenga una pali anthu ena anachoka chipani cha DPP anakalowa zipani zina. Nthawi yona abwerere ndiyiti kodi palapi DPP pano abweranso unyinji muli wolandiridwa bwerani. Kodi kuchipani amakana anthu? Uthenga wina umene ndingayankhule pano omaliza ndi chenjezo kwa inu amene mumatumidwa kuti mukagende wanthu. Ife amkhalekale wa ndale tikukuwuzani mawu yawo. Ndale zachikalekale ndi ndale za masiku ano ndizosiyana. DPP oye! Kale kudalibe makamera zimveka bwino kuti kale kudalibe zojambulira. Lero kwatenga mkono wako genga munthu kamera ine kurani ine kujambula. Tikumvana ngati ena akakutumandi ndekuti inu zotsalira zake mungosiya akazanu ndi ana anu. DPP oye! Ndale zamasiku yano ndizoonetsana pagrawundi, ena anabwera munaona. DPP yabweranso pano mwainani. DPP ndimasewera. DPP ndimasewera. Ayi ndikutokozeni a VP, ndikutokozeni a VP. Mkulu Ugangana ndi wolimba mtima kwambiri. Tivoyane apo. Mkulu Ugangana ndi munthu wolimba mtima kwambiri. Chifukwa chipani ngati chikuyenda pano pa chigawo cha pakati tsogolo lake ndiliti
Sofawake ndiri wodi. Inu nose amene inuyo mumaendera vina nthawi ya kampeni ya convention ndo imene yadani wodi yatha. Tigwire ntchito ndionamo Gangata. Pidikilayo ndikumaliza tanze kuna profesa kuonera sinoti kumpanda profesa kudani ndaula maisha kudani agaru ndumutalika kudani nikufuna bwere kuno zanja mwamba pidikilayo ndawino ajisamba mirundu imbali nyimbo kuli vice president wa jatu bantu bachigoja pakati obo Gangata asirankhule nyimbo azimayi zimene kwambiri.
oye! DPP oye! Veterani, veteran. DPP oye! Ajaji abonera abantu ba Facebook. Ajaji akutonera abantu eti. Nde ine mwonga wa juli wao. Amandia kula kwa pano kuli afuna aone ngali mwandi ya DPP kuna kwa ngona. Kusema jamaa mbele bali mososo ya Professor Alpha Pila Butaliga. Kama sindi kubara baya. Tukolesa mandama makajigena chakwera veja DPP oye! DPP oye! Professor Fabio Butaliga oye! Zomo kabazi. Ulemu National Director Nomani Gisare Maya Matanga Ulemwan, advisor to the President, Honorable Jipungu, advisor to the President Ulemwan, Maya Tuma, advisor to the President Ulemwanu, Komanso Pari, Honorable Elweti Hana Ulemwan from Afod, Komanso Twindi Mafuba no 28. Kaimina ni Mafuba gode ni Mafumu nonse. DPP oye! Mafumu endele mwangu suko mkanibasi. Komanso nonse aini jinsi mwajo geda ku DPP mwendele mwangu. Maikunje Dialect of Women mwendele mwangu. Dialect of Youth Parisho Livano Mwandreso Limwan. DPP oye! Ne ajaji akubeleka moni aba mwayanke numango chiko siyocho. Antunose akwangona ba Central Region muli bwanji. Mwayanke numango ja ajaji sakumvayayi. Antunose akwangona Central Region Lilongwe muli bwanji nonse. Ajadiso alibunye kwa basi. DPP oye! Adadi zanya katatu, tikuja katatu. DPP oye! Anadi tutakuwa fertilizer 4,500 kukua fertilizer million. Anadi aseme kanshika wani milioni Amerika. DPP oye! Veteranedi. Tina bila convention miezi iliyopita mwezi imene timasanga maudindo sana siana komano timasanga atisogola mbili komanso ma vice president komangani mengine bano ndoni kuti ku convention inasanga Professor Asabira Mundhalika kudakae amene kufanya DPP mchaka cha mawa 2025. DPP oye! Adaba zimenezo IMCP uri Professor namene wasankira uchifanya DPP namene kwimiaso anasakula mimbo osani masewera ya
TPP oye! Ana makubweretsa ejilimidi mu parliamenti kudi Profesa Saime zimezo ndizoona akufuna muzikabe njala zimezo ndizoona ndiye mumuyange chakwera mangozemenya mwamba kulisimo kumfunaso manja mwamba Profesa Asabila Muhariga the president kaya muno Malawi amene amakonda achinyamata. Profesa Asabila Muhariga amakhulupirira kuti achinyamata feti ndi nzeru zotukula dziko la Malawi. Profesa Asabila Muhariga ndichifukwa chake anamanga Maternal College kuti achinyamata nonso muli mukuvutika ndi chakwera muziphunzira. Koma chakwera anatseka Maternal College onse akusofunikira amene mukufunanso. TPP oye! Profesa Asabila Muhariga ku State House mutaya TPP ana safa nyamara mati kasala mati nani kuti mati TPP oye! Baba nyamaraga anadi kuyamba ku State House ukaje leo mu communications kufanya Profesa amadalira kuna nyamara ndamene alotsogola muno Malawi. Nyamara ndamene akwenda kutukula dziko lino. Koma maona wa nyamara kwa MCP. TPP oye! Convention ya MCP maona wa nyamara ndalilo samba. TPP oye! TPP Jokayo imedziwa kusanyukula achinyamata. TPP ndimene inabweretsa muno malemu South Chilima zimonse mumtendere. TPP oye! Profesa amakhaudanja wanthawi zonse chifukwa cha ife achilima because the profesayo amene abweretsa Chilima mundale. Pana Profesa wabweretsa na mundale. Kuna kwa MCP walibiza kulinosa nimaka chipoka ziteka. TPP oye! Kutoka kumenda kulema na Profesa na Rusamaye kumenda kwa ukendani. Pajapele Chilima na Rusa sanipele uyai. TPP oye! Kufuma nyamada. TPP nanzali kwa mbi. Na amene amalowetsa chipani mboma. Kutoka kwa mboma ifewe tukutoka lowa chifoti Abelpi alipopano. Antaja alipopano. Akisaya alipopano. Sangama agano sa MCP ya chayai. TPP oye! Dufali government hani ya fertilizer. Fertilizer amene ankaza kula otira ntengo uja mpaka bano sili kukulabe. Kuyambira 2020 kumaokela kuba fertilizer. Kunaba East Bridge anaba fertilizer. Fertilizer wina anakula butchery. Fertilizer wina kutika bula kutikaya. Odisha kwera ndrama za Malawi hizo. Akungobeka amateo kalako. TPP oye! Ile mwini sabula mwina wadi. Ile TPP oye! Mtokole litu ama funika zikandi jaga kama magandale. TPP oye!
Ina ni Nyamara Nzanu, Alfred Gangata, Mamuna Weni Weni, TPP Warrior. Muna Muguziwa, timu ya pia yoshina Master Secretary Service. Muguziwa, Master Secretary Service, mfina magendu Lolipano. TPP Warrior. Kutanza Nyamara ile jina ya Marekani muno Malawi. 2015, the Mamaga sponsor South Region Football League. 2016, Tilandi timu muno Master Secretary Football Club. Timu imeneyo dada ngirako kukaf kunja ngabo gose ukamenya CAF Champions League. Ile paro naba ngandeka muno Malawi. DPP Warrior. Komadu imeneyo tunari mboma la DPP. Sinabe wantamba la DPP. DPP Warrior. DPP kwa Nyamara amena mazoba ma business. DPP siku kwa drama zabo kwa ABCB mama drama zabo. DPP Warrior. Kwa maru zosezi ulizite. Zosezi ulizite. Di Professor Arthur Peter Mutharika. Dari tukufuna kuli magura amene wa aditere. Nambara wake di Professor Arthur Peter Mutharika. DPP Warrior. DPP Warrior. DPP Warrior. Ajipunga manduza aba. Kuli nawa jimwendo. Ajakwera. Os IMCP. Akuone na Facebook page ba. Kifoga muone aimalemba zina. De kifoda aonete. Kukweza Nyamwamba. Kuli Professor Arthur Peter Mutharika kwera shoka kama mpando. Manja Mwamba Jose Manja Mwamba. DPP Warrior. DPP Warrior. Professor Arthur Peter Mutharika Warrior. Ku DPP mafani wa mbuta naso. Kuli padali ya kulukena. Ogarukira. Kamene kankafuna katimanga LGC yao kumbali. Kankafuna kabejibani. Anhamene wa Jigrezela. Wa Jeff. Uladi Musa. Danzao. Anhamene aja anawasa kanchipani. Sukura nalo kanchipani ya DPP ya. De agamaenda MCB akumari adandiland. Antu oro wao. Antu anachoka tinayo sanchipani fa DPP. Sana ruka kwa ya DPP. DPP Warrior. Ndiye tumefanya nini kwa MCB? Unena kuti? Boma likamali likugwa. Boma la Karafubi kugwa. Ulili guta. Kima wanela Uladi Musa wajoka chipani hiyo kwa jina. DPP Warrior. DPP Warrior. Ku DPP kuri antu ocho wepe sijocho. Ifero fresh video igazi. DPP Warrior. Ife zafini ya igazi simazifuna ku DPP. Dimafanya kuyenge zena geza Jeff. Kuti musiretu kunyoza Professor Arthur Peter Mutharika sisezi yanu yai. DPP Warrior.
GPP oye! Profesa Asabira Musharika ndokwatila sama kusilila leo. Profesa Asabira Musharika kamuza ule bwana amena wasieni asina nyamara chanaogopa. Achimwendo bali anyamata muna chukufunika lifuata lichali Chimwendo Banda. GPP oye! Lichali Chimwendo Banda anali National Youth Director wa MCP wakazaga wana fora siyoto anyamara mwasi hanuyo Achimwendo amakuta ndani kuri agenda. Achimwendo amakuta ndani kuti amenyantu. Achimwendo amakuta ndani kuri kumenyantu pamwe na 2020 kukusa nshiwa nyamara ngani chilo zoipa chile muna bindula aba GPP oye! Pana Achimwendo akungwanene baoka sinyoncho Achimwendo musiye kutuma nyamara wazegenda antu zogenda antu musiyetu GPP oye! Sikufanya kusa Achimwendo nina kuti boma lanu MCP lata GPP chakaja mawa kutenga boma zitani kilimeka ya duwadu GPP oye! Mwengo mbuza MCP masako sana wine kwa iya jambireni hapa purumukile kuti anabwiriza na kulipa ndipo Profesa Asabira Musharika kama ndono sitaka sondadi Pita akuwina sasa jamaa siyoto GPP oye! Maripoda unena kuti Profesa Asabira Musharika chaka jamawa auna mavoti ni 65%. Kitotane mugiza nazo musanazo leto sendele kulita kwela choka manja mama chakwela choka GPP oye! Bali muno Malawi muna liboma limeli na lovula kuli yosa ina liboma la PP ya Joyce Banda. PP Masuka anaotia ntangosa ngataji GPP oye! Joyce Banda anakawa ng'ombe. Joyce Banda anamanga manyumba. Joyce Banda anakawa jimanga. Joyce Banda anamanga manyumba konse. Kumapa madawina GPP oye! Omana Joyce Banda Komandante Charu anabanda lama mkashiketi
koma pano chakwera akupa ndalama zambirimbiri mukapasa boma ameneyo ine ndithokoza kwambiri kuti anthu kunakwa mgona mwatilandira ndi manja awiri ndipo msonkhano kwambiri uno komanso abwana akulira kwa basi akunena kuti profesa nayenso akulandira ndipo pano akupera mu chigawo cha Central Region kuzokuza msonkhano ndi DPP oye tithokoze kwambiri kuti Tithokoze kwambiri ambuye akutsogolereni muyende ndi ambuye koma pali magule pano afuna pange akuti apechaloya pakakudimanda apechaloya ndinayiwala kuti pano akutitandira anthu ona 63 kuchoka MCP anthu 63 kuchoka MCP zimene zikuonetsa kuti chipani cha DPP chili mphamvu pa Central Region sichoncho zikuonetseratu kuti anthu MCP adana nayo sichoncho zikuonetseratu kuti DPP anamukotayo sichoncho MCP acha sichoncho anthu 63 achali kuti Vice President wa Central Region Honorable Alfred Gangata zatera kuno kwa Mgona Alfred Gangata mnali kuno mwina ukuwauza motana ngamena na mwina pasamena wale na zodi yake ndiye sala watu ila kwa ulemekeza mfundo zimene makurokoza leo Nithokoze kwambiri kunena kuti inarowa nkhani namene mafatsa mawu mu Malawi arowa nkhani namene mauteka mauthenga kupititsa mausiyana uthenga uli apa upititse anthu mwauze zoona kuti Mgona yankulu anthu akufuna DPP anthu akufuna profesa atakambala kabwere kamba konena kuti nthawi ija zimene zotsika mtengo anthu nthawi ija ankanena kuti amatisante mulisatse ndi anthu ndiwokwiya kwambiri mu Malawi kabino mina munafuna kuzaposo kukhulupirira kuti anthu akalembetse njelo yoti adzakhala moyo woponya voti tafuna kuzana ndizinthu yokhayo chimene chingamangitse kuti anthu akavote kuti nzositepo maili kuti sitepo maili zikufunira kuti tikalembetse ngasilembetse koma silingasintha ndi chiphaso cha anthu amenewo tizathandizira kwambiri kusintha koma la MCP zamene zonse zomwe kulankhula kumeneko kwa Alfred Gangata yemwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Democratic Progressive DPP makamaka mchigawo chapakati komanso tinene kuti kuno kunabwera anthu osiyanasiyana amene amalankhulapo makamaka pamfundo zimene zili zokhudza chipani chawo chimenechi cha DPP tithokoze nonse amene mwatsatira zodi yake kuchokera kuno kwa Mgona mu mzinda wa Lilongwe pamajalatera mithokozo mzanga Innocent Kuchedwa amene akugwira ntchito ya pamwamba kwambiri kuti tikwanitse kukupatsirani zomwe zimachitika kuno ku area 25 mamakadi alimeri pamene machoka kuti Mgona ine ndi Dickson Kivati Gombe izandikuonera kanemo zodiac